جنات الجنة. ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم. Watukufu kwezi wa Marengwe, wenye shime, masampanga, wenye wahe kwa mayalelo na maulu. Wasangirizi wahe siasa ya mheshimiwa Bwana Ali Said Abdelaziz Bacar, mheshimiwa, wadjau na washangirizi wadjau wa mtukufu Bwana Swalihi Mohamed, udjuwa he dzina la Ben Swalihi. Sana salamu nazimwendelee hawontsi pia. Ngari ruhusu, ngaritsahao usamaha na utsaha hishima, rimikende tusanyi tukufu. Nane humwambiani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baanda na ushe salamu tukufu iyo, usiku wa mada unu pvoko, wo usiku wa huki utajifa haku haku. Usiku pvoko ritsanganyihana hili ritsahe uwandzani, hili ritsahe wema, hili ritsahe fikira zidjoka sawabu ne maudu yahatru ya Mkomori maudu, nane Mkomori mleo. Apvo nge wadjau, hama nene ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanisukana: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Hakika Waislamu kamili wo wandzani, baina msuluhishane baina ya waho ikao ndo mwaaminiana. Bimaana msuluhishane baina yahanyu msudokana nyimani. Apvo nge usiku wa mada unu, pvenge shabaha muhimu, ridje rifanye conférence de presse, ili ritowe maunu, zitowe ze fikira mbi, ritowe ze ndrongoo ikao zo ndjema, zidjoka ne faliki yahatru ya Komori ya leo ne ya maudu, ili rishinde ribasauwe ntsi ya Komori, ribasauwe, haukaya pvo ridungu nidhamu muhimu, ridungu nidhamu ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, haukaya kadjaka ukaya duda zabahi, ninu bwana mtukufu, ani mfelisitoni haku, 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 nimikende babu pona mwana hasontsi pia ukana pvanu ngasi harumwa entsi yenye tukufu. Na nde ndzia ushinda ndera, ili kudjikubali uka ngasi wakala, ili kena mawakala wari wakili harumwa ya mabavu. Ngasina mawakala wari wakili harumwa Komori kamili. Hauka Mtrume swallallahu alaihi wasallam kadjaka udjuwa rubaki bahi. Zi amri zahe zontsi pia zikao ndo shawiriana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazonesa ukana wa amruhum shura. Hakandza watukuze ukana hakika wao, zi amri zahao ukao ndo shawiriana haku, haku, haku. Apvo nge baanda ridungu, ne ndrongoo ntukufu inu, na ndo ukana rike sababu ya ukari ngasi ngari wana mbwana rishinde ripve madéputé, apvo nge yo ndrongoo muhimu, hata mpaka leo ngamdjo kazao, ili rendelee barnamaji, sha muhimu ndo tsumbe mafala, ronese ukana, ni bahati kuu, hata mpaka ndapvo ili tsilete wadji tukufu, zikao ndo sulu yapvo, si wadji zo kazi lete, tabisha kwaku, ngamdjonika ye mheshimiwa mtukufu, bwana Ben Swalihi, haidjua nike mirongozi ya kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi mtukufu député wa maudu, Abdi Said, udjuwa he dzina la Bakar Ali, kwezi watukufu masampanga wahe quartier ya Serse yahatru ya Mbadjini, ni Ngazidja kwezi, kwezi ma journaliste, mwisho marahaba, anda nilo ukaya, mwisho marahaba ma journaliste yanu, kwa utukufu hao, ushahihi walomu wa ukange lazimu wadjuhe, haina pvahanu ikao ngapvo ndrongoo zifanyishiha hao wadjuwa warenge information, waipveshe wandru wadjuwe, haka pvanu inde itsongao wandru wabasauhe nde information. Hama ndele mwanama, na kasina mina yega sitekeleza, ndo ukaya rika upara pvanu leo. Tsika upara ema journaliste wadje wake mazahidi. Izi ndo ikao ndo ndjo kandza nizambe pvanu. Sha raha ndja zamba ndo ukaya ngambushuriyo wa Komori. Hususwan wa Komori wa Ngongwe. Hairi na stabilité harumwa ebavu yahatru. Hama ndeli mzidjuwao ukaya le 19 janvier 2020, waka organiswa élections za premier tour za ema représentants de la nation ya ntsi yahatru ya Komori, ya ngapvo madéputé, ikao tsika candidat. Tsika candidat, ikao tsibala étiquette ya indépendant. Sha wandru ngwazidjuwao ukaya mi mwana wa Serse. Apvo ze élections zipviri. Yapvo yanda ndo ukaya tsika udja ni exprimer pvanu, nidjuze wa Komori ukaya tsikubali ukaya tsishindwa ze vote za le 19, ne mwanama Abubakar hanshindi, au kaindi yadja premier harumwa ze vote izo. Nidikubali uka ze vote zipvire ha uhalali, ndjadhulumiwa, wanivote, wandru walazimu wanivote, watsunivote kwadjanivote, ngamkubali uka ze vote zipvire heli ikao ndo za lazimu zipvire kwezi. Nifereshe wanama ikao wanshindi, au ikao ngapvo deuxième tour ikao itrendewa ne mtukufu mwanama Said Ali, ubalwe tiketi ya CRC, na mwananyasi mwanama Edmond ikao ubalwe tiketi ya Orange. Yapvo mwaferesho, washinda waswili yapvo, au karika wendji rikandza waswili yapvo, wandru washinda waswili yapvo, ngamwaferesho, niwabushiriye vote za hairi, za le 23 zipvire amani, e udjo hundra yahundre ze vote kamwe wabindjo. Ngamrudi nishukuriye Wangongwe kamwe wanivoti, niwapveshele marahaba he confiance wanika, haunika ze 6,14, au 14% na inkiwazo, au ka wandru mafidèle nami, au ka ndjaka ubala étiquette ya parti, ndjaka na baro honi honi hangu, sha tsika hamiche, apvo nge 6% iyo, yo 6% ya wana Ngongwe, wababa Ngongwe, wadzadze wa Ngongwe, wanashe wa Ngongwe, ikao amini ze fikira zahangu, wanihimilia leo. Apvo ngo wandru wao ngamwapveshelo marahaba, na wandru ikao kwadjahimila ze fikira zahangu, wahimile wandru wadji, wakana droit wahimile wandru wadji, ngamwashukuriyo pvao, watsunivoti, wandru wao waili tsika udja pvanu niwashukuriye ze ndro ikao ndo wazifanya izo. Pvanu, rizamba ndo katika candidat, tsibala étiquette ya CRC. Pardon, tsibala étiquette ya indépendant. Tsikana mwanama abala étiquette ya CRC, ngamdjuwa uka mi mndru wa CRC, au ka ngamdjuwa uka mi mndru ikao tsika candidat wa secrétaire national en 2011, tsika candidat 2015, tsidja tsika candidat 2019, yapvo kapvatsi mndru udjo amba uka mi tsi mndru wa CRC. Sha ukaya rikandza rivotewa, tsibala candidat indépendant, ukaya sharia kashidja ruhusu ribale waili wa étiquette, ribale ke makandida waili, ribale étiquette ya CRC. Kapvadjaka umani, kapvadjaka mvurano, ika ndo droit nende candidat, e mwanama Said Ali hakana droit pvahende candidat ikao yo nde choix he parti. Yo nde choix he parti. Ngafikiri ukaya e parti kwadja tromper, haufanya choix yahe mwana Abubakar, tsizamba wandru harumwa ze campagne zahangu. Tsika wambia uka rika makandida waili, ngapvo abale étiquette yahe CRC hafanya choix ne parti. E parti kwadjafanya choix mbi, yo nde mana ndjihundra pvanu leo. Ndo ukaya ngamuamini ukaya e mwana Abubakar tsizamba wandru. Ye mwana mwema, mwana Mbadjini, mwana ndrongo natsuzamba ndo uka, natsuzamba usiku ula ili atsidjo nishinda, amba hamzambo. Ye rassembleur. Mwana Abubakar, we miongoni mwa wana Mbadjini ikao kwapvendze tabu. Ikao, ntsina ushinda nkentsi pvanu be historique yahahe, sha mtsomwambiani ukaya, ye udjo hadisi na inu wabaya hatru, hadisi na inu wababa hatru, hadisi na inu wadjomba hatru, hadisi na inu mabani hatru, hadisi na inu wanashe hatru, na inu wana hatru. Zi génération izo pia ye udjo hadisi nizo. Ikao ye mndru yafanya combat ya ufanya suluhu yahe Mbadjini yahatru, ikao ngose wandru waka harumwa zentsi zaka upvira Sungusa, ngwadjo ka ma témoin, e combat imene. Apvo ngamfikiri ukaya, e choix ye parti waifanya, humtreleza, kwadja trompeha, kwadja trompeha, wala kwadja trompeha. Iyo nde mana uka pvangu wamfikiri ukaya ndjadjo djuwa nende candidat indépendant wa CRC, ni éliminewa, yo tsi miracle. Yo tsi miracle, eka leo tsidja pvanu nifanye déclaration yangu leo, ya ukaya ngamhimilio e mwanama Said Ali harumwa ze voti zinu. Ya handani ndo ukaya, yo djoka aibu, djoka pvo ntsudjuwa e politique, djoka pvo ntsiwa mndru wa CRC, uka ngami mndru wa CRC ni éliminewa, logiquement, nde nsoutenir mndru mndrwadji, yapvo tsidjuha muo, apvo nge ina mndru adjo nifikira uka fikira zindrwadji, apvo hadjuha muo raha nami, yo nde mana uka nakandza ndrenge ze média, wadjo wake shahidi uka ngamndredjeze ye couleur, ngamnalekeze couleur yahe parti yangu ya CRC. Ndini mwambieni ro uka pvanu, e mwanama hatsoka hende direct. Sha ngamdjo ke mana tswenda direct, pvale parti hatru, e logo hatru ihana nyunyi nne. Tsika tsipa enzima tsibala tsenzangu tsimra tsiza zendraru. Yapvo kadja djudjuwa henda direct, pvo nakana renga enzima. Sha tsika udini bale ila ndzima ndini mredjeze yo, ndjeni ikaze, e deuxième tour, yende à 80%, yapvo se yende nyuma. Tsiredjeze nyunyi kwezi. Apvaha ngodjo bala nyunyi nne e deuxième tour. Yapvo, e staff nilo nayo pvanu. Ntsi nde staff yanibaliya harumwa ze, wenyi ze 6% ngwao wendji, sha e tribune inu ngiyo ntiti, kwadjadjo shinda wapvire pvanu, ngam amini kwandru walo pvanu, ngwa représenter e staff yakaunibaliya ze 4,4%, harumwa ze élections zinu, wandru wao. Wanu wakaudja wa représenter, ndini mwambiyeni ukaya wandru wao, wao wandru wakana ambition, wakubali ze fikira zangu, wakaudja uka mi mndru wa CRC no wansoutenir, yapvo ngwaelewa ukaya e deuxième tour, il faut risoutenir candidat wa CRC. Nami, tsikandza nambe ukaya, amsuka mwana ma candidat haelewa kabla tsika ufanya barrage. Tsika ufanya barrage. Ila hamba candidature de barrage, sha ile candidature yaka contre candidature ya CRC. Ok, kamsuivi campagne hangu, kamdja paro ishiya na Mvumbwa nayi, kamdja paro ishiya na Mvumbwe parti nayi, ntsolo amba mi candidat wa CRC. Hata tsamba ukaya, tsitolwe caution ni CRC, yapvo namwelewe ukaya pvo, yapvo tsika usoutenir candidature yahe mwanama Said Ali, tsisoutenir sha pvangu, uliho mi mndru wa CRC. Tsidjoka tsidjibiwa nge tsi mi nde navotewa. Tsidjoka tsidjibiwa. Ibo mwanama havotewa. Yapvo tsidjibiwa pvangu tsena, hadini nipvereshe Ngwongwe, niwambiye uka vraiment ye bavu yahatru ya Ngwongwe, tsikubali uka ila bavu. Ila bavu ya kweli, ikawa na ze principes zahao. Na ndo uka leo, wakauni éliminer, watreleze mwanama Bakar. Wani éliminer mimi, sha wamba ye mwananyaho Bakar, ndo rimbehao. Yapvo waelewa uka wo tsi wandru wa uroha pvo tengweni la CRC, e Mbadjini ya Ngwongwe kena udjo uka absa harumwa e politique yahe mtukufu Al-Imam Azali Assoumani, hotreleza ye candidat hatru Bakari, wakandza wonese ukaya e Ngwongwe ihimiliya e émergence, e Ngwongwe ihimiliya e projet yahe mhuu wa daula, yapvo ye mwana ikao hatsaulwa ne mhuu wa daula, hau ne parti ya CRC kwadjudjuwa uka dingoni, yo nde mana ikao wamwafiki, wamtrendeza, wamnika zila. Apvo nge zila point nakana zirenga, kauzibala no minwa na mabala, zirendeze, nderitsahe, ndirambiye wala wananyasi ikao kwadjaka wavoti. Wadjuhe, wadje wavoti, wadje wavote émergence, wadje wavote Bakari, hauka Bakari mdjoka kadja paro kana ezike harende nayi, leo ndo handani nge vierge harumwa ze poste politique zinu, ngari amini uka leo rihadisi pvamwidja. Na sine mwanama, tsi hadisi na mi ne mwananya, mwanama ze fikira nakanazo nakauzi développer, e mwanama hazirenge hatsanganya ne zahe, kubali yende yarumiye à l'Assemblée nationale. Apvo nge, uliho ngamina e ma journaliste pvanu, ngamdjozi yapvo, nimbesheleni marahaba ho utukufu mwaufanya unu, ili nibuliye ma journaliste, eka ngapvo mndru una question, ezaye ngasi masiu, tsidjwandza ina mndru ya poser question ndzima, ba, mndru atsende au-delà ya une question. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ni question sur les journalistes wa Nour FM. Ina suala dzima bahi nakandza niuzise candidat. Nesa ukaya utowe candidature, ushindwa harumwa les élections, ma premier tour, ngoshangiriwe mwananyaho Bakari. Ngo amini ke ze Falcon ndo wazibaliya, izo Bakari yazibaliya, kazidjo tsanga maendeleo ya hele bavu lanu. Bala mose, swamba ka mi mndru wa CRC. Na bala mndru wa CRC philosophie yahayo yo ndzima. E philosophie yahe ndo kasa, uka différent ne yahangu, yahangu yo sawa ne yahahe, seulement ngena zahahe, ngamina zahangu, sha izo zo pvadzima. Yo nde mana hambia ukaya, e parti wafanya choix ndjema. Na bula wafanya choix ya mndru ikao, ze faliki zahe, zo ufanene zahangu, tsibale zahangu, tse tsimika, hazirenge, hatsanganye zahe, hamba kubaliyo zinu ende yarume, apvo amu garanti ukaya kapvatsi hata tabu, e question iyo, ze faliki yo kandzima kapvatsi tabu. Na suala mdzima nakandza ni compléter apvo. Ubedila Mshangama. Suala lahangu, wandru waonesa ukana harumwa Mbadjini wa hususuli tsahidi parti CRC, wararu ya hakwe parti Orange, directeur de cabinet wake kihazonesa. Namnadje mwadjipanga harumwa deuxième tour, ukana ngoli mashindana na Orange, ikaya wo ndo walona ministère de l'Intérieur, andisa ze vote zinu. Namnadje mwadjipanga, ili uhumbise mwananyaho, mdjipanga kiasi ya utosha ugabile candidature inu? Marahaba mendji, bala. Unambia ukaya, wari waraha ku, wani washindi. Tsikandza nikorije yapvo, ba huri waraha mapvo hubaziza, washindi, washindi. Sha ika unamba ukaya, Orange ndawo, djoka ushindana nawo, ministre de l'Intérieur, ma ministre de l'Intérieur haka Mwali, haka Ndzuwani, haka na makanto malanu ntsi pia no walaziwa. Yo tsi vrai wa ukari apvo ngena force, parce que d'ailleurs, mndru hamba ndrongo pvanu wa Ngongwe, wa amini yezi. Ngamu amini kwa Ngongwe kwana usiha ndravu. Wadjihabu hwenye kadhalika ndravu ikao, isa iledjea, nge vundzihao. Ngongwe ngwadjo usiho mri, wo udungo utwaze ndravu, sha kwana usiha ndravu. Iyo nde mana hamini ka ngongo wadjo vote massivement, wadjo vote mwanama Said Ali harumwa e deuxième tour, inshallah. C'est bon. Rikina ya kapvatsi polémique. Rikina ya, rikina ya. CRC, CRC, oui, itoshe. CRC, CRC, itoshe. Wa monsieur député nde adjo lazimu ri. Kapvatsi feinte, e mwanama ngwendo avec un pourcentage minimum de 80% au deuxième tour. Kazo mhono pvanu makini, bo mwanama, pvanu ngarendao avec succès. Ah, avec succès. Ngono kate ma journaliste, kwadjahundra question à poser. Ça veut dire, ah, waelewa, wa dépassé, hata kwatsu question à poser. Wasamiza poser hata amba watoshe. Yapvo, c'est la première fois, e ma journaliste waka ushindi hake kwatsu question à poser. Yapvo mwanama ngamhulaviyo, le 23, ngardjo fêter, na si mwanone kamba 20, inshallah. Shukuriya. Kabisa. Expérience yao, nika expérience yao, inshallah. Abo, Radjaba, ndoka, abudu encore une fois, nimeshe marahaba watukufu ikao walidjiliya pvanu. Waziri Kapashi ya hadja pvanu, apvaha inu, fori mvumbuwe, wayatsuka pvanu, mkahasari waswili pvanu, nyi wandru ikao, masampanga wa CRC, e chef de cabinet wa, pvanu ministre Junaidi haka pvanu, sha hampesheha, hapveha e directeur de cabinet wahe pvanu, e directeur de campagne wahe candidat hangu, monsieur Benou Mouri nge pvanu, directeur wa NACM nge pvanu. Nge, tsina ushinda nimvuwe nyontsi piya nyi wa Mbadjini mlo pvanu, sha ndo ukaya, pvanu e staff, ani e crème ya CRC yahe Mbadjini, ya nguongo ika pvanu, wakaudja wake shahidi, noni wambiye nukana mke makini. Baba raka pvatsaka umani, pvaka pva divergence, uka ina mndru wazo wavotewa, sha rikoleze morceau, ngamumlavioni, ngamdjo nda kwa vite, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. D'abord, on va remercier les médias. On va se présenter à cette conférence pour témoigner la réalité de ma déclaration. Ce que j'étais candidat aux élections législatives du 19 janvier 2019, 2020. J'avais porté l'étiquette indépendant. Mais toutefois, vous le savez très bien que je suis membre de la CRC. J'ai été trois fois candidat au secrétaire national du parti en 2011, en 2014 et en 2019. Ça veut dire que je suis un membre de la CRC et que je suis convaincu. C'est pour faire une déclaration, pour montrer aux Comoriens que je suis convaincu que je suis battu aux élections. Et les élections se sont déroulées logiquement. D'ailleurs, vous avez pour la première fois, là où il y avait des bourrages, les bureaux ont été éliminés. C'est la première fois dans ce pays. Donc, je suis venu faire cette déclaration et puis remercier la population de Ngouengo qui m'a fait confiance, et même la population qui a fait confiance aux autres candidats. Mais l'objet principal, c'était faire une déclaration pour le soutien du candidat de la CRC qui a porté l'étiquette de la CRC, mon collègue Saïd Ali, connu au nom de Bakar Ali. C'est pour montrer que la CRC n'est en aucun moment divisée. C'était une question de divergence. Je voulais être élu, il a voulu être élu. J'avais pris l'étiquette, pardon, le logo de la CRC portait quatre 14 ans, j'ai pris le 1, maintenant je remets le morceau. C'est pour remettre le morceau, pour coller encore le logo de la CRC. Maintenant, c'est pour montrer aux Comoriens et la population de Mbadjini que nous allons, le 23 février, nous allons aller au deuxième tour. Il faudrait que la population redouble encore la confiance, parce que moi et Bacar, nous avons les mêmes convictions, nous avons les mêmes idées. Eh bien, je lui fais confiance, nous avons les mêmes idées, nous allons combattre ensemble pour ce deuxième tour. Voilà l'objectif de cette conférence. Merci beaucoup.